Bienvenidos, el día de hoy te voy a enseñar en dónde es que obtengo todos los sonidos para mi set de DJ, para las producciones musicales, y también en algunos videos coloco algunos de estos efectos. Todas las plataformas que he compartido anteriormente las puedes encontrar en mi perfil y todas son, al igual que esta, completamente gratis. Acá en Google vamos a escribir My Instance, ingresamos a esta primera opción. Acá no necesitan ningún tipo de registro. Escuchemos los sonidos que están de forma predeterminada. Acá me gustan estas alarmas. Vamos a buscar alarm. Son las que utilizo en los sets de DJ. Escuchemos. Ejemplo, esta. Si quieres descargarla, ingresas, acá en la parte inferior vas a encontrar estas opciones, puedes compartir, copiar el enlace. La que nos interesa es esta, descargar MP3, pinchamos, acá vemos que terminó la descarga, ejecutamos. Ya lo tendríamos, así de fácil puedes obtener todos los sonidos. Siempre te recomiendo realizar las búsquedas en inglés, puesto que estas plataformas están en ese idioma. También te invito para que te unas en el grupo y de esa forma vas a poder descargar librerías premium. También vas a obtener otras herramientas y si deseas más material como este, sígueme.